Sementara itu, Indonesia sedang membangunkan sistem amaran awal tsunami lepas pantai yang baharu. Sistem lebih dinamik itu boleh dilaksanakan dalam 5 tahun akan datang. Dalam bahagian kedua siri laporan bagi memperingati 20 tahun sejak tsunami, koresponden CNA Saiful Bahri Ismail menilai peranan sistem amaran bencana tersebut. Simelu adalah di antara banyak pulau indah yang terdapat wilayah Aceh, Indonesia. Di sebalik keindahan semula jadi pulau itu tersingkap satu tragedi. Pada 1907, satu gempa bumi kuat mencetuskan tsunami meragut nyawa ratusan penduduk pulau itu. Lebih 100 tahun kemudian, Simelu sekali lagi dilanda bencana lebih dahsyat. Gempa bumi dan tsunami pada Disember 2004 menimpakan kemusnahan meluas di pulau itu, tetapi kurang daripada 10 orang dilaporkan terkorban. Karina berusia 15 tahun apabila tsunami itu mencetus keadaan huru-hara dan rasa cemas di kampungnya di Simelu. Ketika surut air, kami mau lihat karena ada ikan-ikan tuh di depan rumah, kebetulan memang laut. Terus nenek bilang, oh, jangan ke sana, itu biasanya akan terjadi semong katanya, mau ada ombak besar. Kemudian kami diajak naik ke belakang rumah, itu ada gunung kebetulan. Naik ke belakang, pas naik air itu memang kelihatan langsung, itu ada 3 kali naik. Rizwan merupakan seorang aktivis budaya di Simelu dan menurut beliau, pengetahuan setempat penduduk berkaitan tsunami merupakan satu sistem amaran awal yang berkesan dalam mengurangkan angka korban di pulau itu. Rizwan menurunkan tradisi ini kepada generasi muda melalui puisi dan lagu. Inang maso la semona manok nom sao fano uila da sesewan. Rizwan menambah usaha lebih gigih perlu untuk memastikan pengetahuan setempat tidak dilupakan. Pemerintah harus membuat sebuah kebijakan agar local wisdom ini, kearifan lokal ini menjadi muatan lokal di sekolah secara formal. Meski tidak ramai yang terkorban di Simelu sewaktu tsunami 2004, daerah-daerah lain di Aceh tidak begitu bernasib baik. Lebih 130,000 orang terbunuh, sebahagiannya disebabkan kurangnya kesedaran tentang mitigasi bencana. Tsunami 2004 mendorong pembangunan satu sistem amaran awal yang penting untuk menjangkakan bencana akan datang. Ia terdiri daripada tsunamiter yang ditambat di dasar laut dan pelampung di permukaan air. Sekiranya ombak besar melintasi alat tersebut, ia akan mengesan tekanan yang lebih tinggi, petanda meningkatnya paras air. Sistem itu akan mengirim amaran ke pelampung yang kemudian menghantar maklumat itu ke sebuah satelit dan seterusnya ke agensi-agensi relevan. Jika tsunami muncul, amaran boleh dikirim kepada orang ramai supaya berpindah. Agensi Mitigasi Bencana Nasional Indonesia atau BNPB menyatakan terdapat rancangan untuk meningkatkan sistem amaran awal tsunami tersebut. If we discuss about the offshore equipment, it should be more distributed because if we only have limited equipment, then usually it always at the wrong place at the wrong time. How to utilize the dynamic equipment? In example, how can we utilize the GPS available at the large vessel? Sekolah-sekolah di sini melakukan latihan bencana agar lebih bersedia sekiranya amaran dikeluarkan. Drill tsunami ini sangat penting diberikan untuk siswa-siswi kita karena ini merupakan edukasi dan pembelajaran buat anak-anak kita biar mereka punya bekal untuk suatu saat jika mereka menghadapi kejadian yang seperti ini, yang realnya mereka sudah ada bekal, sudah ada ilmu, paling tidak bisa menyelamatkan diri sendiri. Apabila amaran tsunami dikeluarkan, para penduduk diarahkan untuk kebangunan ini. Ini adalah sebuah bangunan pemindahan bila terjadinya tsunami yang dibina di Banda Aceh selepas bencana tsunami 2004. Bangunan-bangunan ini terletak kurang 1 kilometer dari pinggir pantai dan setiap bangunan boleh memuatkan lebih 500 orang.
Di peringkat serantau, kerjasama dan penyelarasan pengurusan bencana antara negara-negara ASEAN dilakukan oleh Pusat AHA. Menurut pusat yang berpangkalan di Jakarta itu, ASEAN kini lebih bersedia untuk menangani bencana besar-besaran. Although we are one of the most disaster-prone region in the whole world, but in terms of capacity, in terms of resource mobilization capability, and the planning and contingency plan to respond to disaster, we are considered quite well developed. Tsunami 2004 adalah satu pengajaran pahit bagi penduduk Aceh. Namun dengan lebih banyak kesedaran tentang mitigasi bencana dan peningkatan dalam sistem amaran awal, mereka yakin boleh menangani tragedi serupa jika berulang di masa akan datang. Saiful Bahari Ismail untuk Berita Mediacorp, Banda Aceh, Indonesia.